Sasa nimesikia Mulinge ni yeye ameongea. Amefunga. Ameongea na akasema amefunga hospitali. Atafunga hospitali ya Machakos kama nani? Who gives him the authority to close the hospital of Machakos? Tufanye siasa zingine, lakini za hospitali wa jamani, tuachane nazo. Because saa hii pengine kuna mtu amekufia nyumbani kwa sababu ya hiyo news amesikia. Kwa nini? Kwa redio. Akasema hata hakuna haja ya kwenda hospitali Machakos, nitakufa. You know, this is very wrong. Watu wafanye siasa, lakini siasa ya hospitali wawachane nayo. Nimeingia hapa, hata nyinyi hamkujua ni mimi. Nimeingia kila mahali. Ninaambiwa wamama wamelala chini. Nataka tuende huko, mniambie wamelala chini wapi. In fact, there are even four or five extra beds. Watu wawache kufanya siasa na hospitali. Ile ingine mnitandikeni. Chapeni mimi kabisa. Lakini ikifika hospitali, I will deal with you and deal with you cacophoniously. Because hiyo number one, we are taking legal action. Hauwezi kusema hospitali imefungwa. Legal action we are going to take on that. Because maybe we have lost lives because of someone's utterances. Yeah, kuna vitu za mchezo na zingine sio za nini? Sio za mchezo. Sio za mchezo. Unaona wagonjwa tu. Kwa silikalĩ theatre nĩ kũthũkũma. Na mwĩlea ũkĩla mũkasya nĩ kũthũkũma nĩkĩ? Ethĩwa nĩ silikalĩ ĩkũvũwa kana ũw'o ndũũwetwa, etha nĩ ũvũngũ, minista elea ũkĩla akasya, "Nĩ mũũkengana, ICU nĩ kũthũkũma nĩkĩ? Nĩ mũũkengana, mochari nĩ kũthũkũma nĩkĩ? Nĩ mũũkengana, maasini ya ũvũa ngũa nĩ kũthũkũma nĩkĩ?" Mwĩlea ũkĩla mũkasya ĩtĩkenganĩte nĩkĩ? Nũndũ mũina any explanation. Na ũmũnthĩ nasya, no nĩ assume ngavana ndekw'o. Yani, ndatũaa kw'o, nĩwĩthĩĩtwe mbĩsĩ o kidogo. No ethĩĩtwe akwatene. Ĩsi mũndũ no ũkwatanaa nũndũ aitumĩte athũkĩka. Ngavana no wĩthe wĩthĩĩtwe ũkwatanĩte. Lakini ndikũlya atĩ, ngavana ndwamanya. Kusema ukweli, tĩineena tĩikĩa Ngai mũmbi wetu na nthĩ. Kusema ukweli, ndwamanya kana sivitalĩ waku mũnene wa Masakũ ndũũthũkũma. Ndwamanya kana ndwĩ na ndawa. Ndwamanya kana nengĩ etha ndwĩ na mask ko wĩthaa ndawa, mwĩ kovendia. Etha sivitalĩ ndwĩ na spirit, ko ve mũndũ wailĩte ũkĩla na akili syake akatwĩa ve sivitalĩ wĩ ndawa. Ethĩwa mũitonya ũthooa spirit kana spirit ti nthooe, ti aĩkũi mbesa. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, mwaka wa silikalĩ ũtialĩtye myei 5, silikalĩ ĩno ĩkatũnga mbesa sya maendeeo. Ĩno yu tũũneena. Na wĩsĩ itũngawa nĩkĩ? Itũngawa nĩ kana syamina ũtũngwa nũndũ national government ndĩosa nĩ ũtũngĩwa kaunti ĩngĩ. Syĩkĩwa kwa recurrent account. Kana mwaka wa India, syĩkĩwa kwa recurrent. Na recurrent syekĩwa vau, vai mũndũ ũmanyaa syĩkanwa asyo ata. Isu eka nai nasyo, nũndũ nĩ mũnewa sya mwaka ũimbya. Yu isi sya recurrent nĩ vandũ venthu, o ũndũ ikatutumwa, o ũndũ ikatũmĩwa, o ũndũ ikekwa. But our question nĩ no twĩkũlya atĩ, ngavana ndwamanya. Ngavana wa vinya. Ndwamanya kana sivitalĩ ndwĩ na spirit. Who is your procurement officer? Is he or she above the law? Is he or she human? Nũndũ twaĩle ĩtha tĩi deal na andũ mate ngoo sya andũ, yani me ngoo sya nyamũ. No yambĩĩa kwĩkũlya, nũndũ no twĩsambĩĩa ĩkũlya, mwa andũ aa ũandĩkĩte ko mava? Which area are they coming from? Nũndũ kũtetha wandĩkĩte andũ ma mũsyĩ ũkethĩa procurement nĩ wa, procurement na prime minister waku na kũkua aku, asu no andũ meũneenania kĩ mũsyĩ ũkethĩa ĩ Mazinga Boys. Ĩĩ, no andũ, no andũ meũneenania wa ũkethĩa maneenania, vai kĩndũ kĩsa kwĩkwa. Tĩikũlya, mũtonya kwĩtw'a ndawa ata? Mũketw'a mask, mũketw'a spirit, mũketw'a masini ya ICU, mũkewa ICU ndĩũthũkũma, mũkewa theatre ndĩũthũkũma, syĩndũ itevo, mũkewa ayu tũendie extend ya kwĩ mboso, u kwĩ mboso, awau mai kĩndũ maya. Yani tĩna thĩna mũnene ũtatonya kũsũngĩwa nĩ ngavana akatũtavya why. You must have incompetent officials. Katwasie. Nĩ paĩle ĩtha na thĩna mũnene. Dishonest. Taĩle ĩtha na andũ dishonest, andũ meũkũkenga, na tĩisyoka kwa ma MCA. Na andũ maũmenete. Na andũ maũmenete. Ma MCA nĩenda ũmũkũlya, ũvoo wenyu mũkeetwa ata? Nĩlilikana matukũ mavĩtũka, tĩona ma MCA. Kwanza ũmwe ayasya, mũndũ ũla ũnũasya ngavana ndathũkũmĩte, ndena mũtwe mũseo. Kusema ukweli, ngavana ndawa. Ena ndawa, netawa kyaũ? Surely. Ama tu. Ĩĩ, surely. We wĩ aware, we yu, we wĩ aware, we ũte na ndũũka, nũndũ andũ angĩ meũka. We yu ũte na ndũũka mbili ya ndawa. We ũte na ndũũka, we wĩ na mũtwe mũseo, angĩ mena mĩtwe mĩthũku. Nũendie wamanya kana mochari ndĩ ũthũkũma. Nũendie wamanya kana ICU ndĩ ũthũkũma. Nũendie wamanya kana theatre ndĩ ũthũkũma. Emergency, emergency, vala teta andũ maũmĩa, waũmĩa, yaani, vai spirit. Yaani, kĩndũ kyamba ũtetheesya ũkwanja asio kidogo. Spirit ipo vai kĩndũ. Na ũmũnthĩ, syĩndũ isu ii mũndũ ũkũneenea, including andũ ala tamũtũmie ta ma MCA maitũ, mũkaneenee syĩndũ sya vata. We yu wĩ wa opposition, mbili wa ndawa, nĩwe waĩle ĩtha ũicheck silikalĩ ĩthũkũme, o sawa, ũmũkwatanĩte na ma MCA ala angĩ, lakini nĩwe number one. Nĩwe number one. Mtoto wa mama. Kijana, nĩwe number one. Kũtulũla kũu waĩtye ũndũ ĩthũkũmĩtwe. You can't say anything. Honestly, vala tũĩ, Wangondi,